Bishop w'obureeberezi bwa Nkore, Right Rev. Dokita Fredrick Sheldon Mwesigwa yaashaba abantu kuguma nibafayo aha magara gaabo obu barikukyebeza buri kimwe nka puresha, kansa, shukaari n'ebindi bingi kandi ebi byona yaabigamba omu kushaba kw'eriizooba okwaba All Saints aho omuri Mbarara obu yaaba naataho emikono Abakristaayo 143. Hariyo siteegi ezigumire munonga ezikubaasa kukuhikaho kwonka ez'okubaasa kwetantara. Waaza ow'omushaho, hariho dokita omwe akaba naagamba yaagira ngu, Ku oriza ow'omushaho orwaire nk'omushwija, iwe omubuuze k'otampima puresha. Obe niiwe waabuuza dokita. Hariho ebya sitaani ebirikwenda ngu obishabire, ebyo kandi waabireetera dokita Sebutinde nairukanga nawe takuhikaho. Nabideyi yaagira ati, Nawe takugyendera. Ebyo kandi nibyenda okushabirwa. Kwonka kandi hariho ebirikwetengwa omushaho. Okushaba oku kwatandika n'okutaho emikono abantu 143 kandi omu bantu aba haharimu abato hamwe n'abakuru. N'embabazi zaawe ezirikuruga omu iguru, agume ari owaawe ebiro byona, kandi ayongyere obutoosha Mwoyo waawe Orikwera okuhitsya obu arihika omu bukama bwawe obutahwaho. Amiina. Rev. Alfred Tumushabe niwe yaabuurira kandi ogu yaashaba Abakristaayo kuba abacureezi omu maisho ga Mukama Ruhanga n'omu magara g'ensi. Ekigambo nyine ngu okyetegyereze, iwe runyeteho. Obu obwengye bwafiire nk'obwa nyabuye obu Sitaane yaabaire abwitsire, okaza omu puuru, okaza omu kunywa amaarwa, okaza omu bushambani, okarwana, okaiba, okatongana, okajumana, okagira eihari, eitima rikakwemerera, rikakubuza obuzo. Yaayongyera yaashaba abantu okureka oburyarya na munonga omu bwire obu turimu obw'oburuuru. Nambwenu abashaba oburuuru mwine obuzibu. Noikanga oti mbwenu mazima katembera akanwa kawe ati mbwenu iwe Kakyerezi ati kandi niiwe na yaruga owa Katembera na hati ati ruga owa Katembera aza owa Kakyerezi ati mbwenu Kakyerezi ati nimukunda ati n'etaara eriire neyaka bwasheesha. Okushaba kw'eriizooba kwahikwaho n'abeebembezi batari bamwe na bamwe abarimu n'abo abarikweyendeza entebe z'obwebembezi kandi Bishop yaabaha omugisha. Kandi Mukama, turaarugemu otuheereze abeebembezi abarikuza kutwebembera gye omu ihanga ryaitu eri, omu tauni yaitu egi eya Mbarara. Kandi Mukama, Uganda n'obu baraabe baagizire obusingye, kwonka itwe Mukama, tureeba obaire oturinzire gye. Mbwenu nitushaba obusingye obwo bubaase kugumizamu omu ihanga omu. Abaateebwaho emikono bairira emeeza erikwera kandi baahayo n'ebiheebwayo nk'akamanyiso ka rukundo n'okusiima Mukama Ruhanga obarinzire. Ahabwa TV West ni Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.